kơ luật sư Hoàng Duy Hùng, ñu dŏ čar ñu dih, ñu hmâo gửi pơit hră ƀing thông tin báo chí Việt Nam, ƀing tơpul pô djă bruă. Hrơi anai ñu iâu pơƀut tơgăp ñu pơ lŏn čar Việt Nam dih, ƀing găp ñu. Nguyễn Duy Hùng anŭn lĕ jing ñu arăng yap ñu mơnuih chống cộng. Yua anŭn anai, biă mă kiaŏ tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản tăm lĕ tơlơi phiăn kơ ñu, ƀu brơi tŭm mơnuih chống cộng pơkơdơ̆ng tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu ƀu brơi wĭt, lĕ dah wĭt ñu mă krư̆ ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu mơ̆ng anai pơ anăp ñu či tŭ jum. Sơkai Hoàng Duy Hùng anai lĕ, abih bang bruă ñu gah luật sư, ñu păt glĕ, ñu păt glĕ anai lĕ, ƀu djơ̆ sa čô ñu ôh. Anăp anai ñu păt glĕ anai lĕ, păt glĕ mơ̆ng ƀing tơpul găp ñu mơ̆n, ñu pia gah anih Houston. Ƀing tơpul anih Houston, ƀing djă bruă, ƀing brơi thông tin anai dih. Laih glĕ ngui pă lŏn ala, laih dih abih bang bruă ñu kiăng pơkơnar bruă hơget. Anŭn ñu lĕ đưm đă, đưm đă ră hlâo dih kơ bruă Nguyễn Duy Hùng anai pơdơ̆ng tơ ñu. Ƀôdah ñu anŭn ñu bruă mơ̆ng anai pơ anăp ta lui hĭ abih, brơi kơ ană mơnuih Yuan hải ngoại ñu lĕ păt glĕ lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi kiaŏ tui krê ôh. Laih dơ̆ng mơsĕ lăng hăng mơnuih Việt Nam, mơnuih lŏn ala phŭn hơđăp đôč. Mơsĕ tơ anŭn ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀuh abih bang bruă. Tui ră anai ñu tơhil pơmă hơnai, ñu iâu thông tin sai sự thật, ñu iâu thông tin bịa đặt, ñu lĕ pơabih. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu ôh. Tơlơi hrăm ar, kơ tơlơi ñu ngă, tơlơi ñu čăm piêng, tơlơi ñu mă krư̆, kơ tơlơi ñu kiă kriê kơ ană ƀôn lan plơi pla, hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Ñu wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam. Ñu kiă kriê soh sel kơ ană ƀôn lan plơi pla. Wơ̆t ƀing mơnuih hải ngoại ta mơ̆n, glĕ pơ lŏn čar Việt Nam, laih ñu đóng thuế gơ̆. Laih dơ̆ng pă kơ nao pă ñu kơ dŏ ñu kiaŏ tui wai, laih kơ dŏ pơ sang ñu wai pơ sang mơ̆n. Tơ anŭn. Tơdah kơ dŏ pơ sang ñu, arăng ngă mơ̆ng hră glĕ ngui plơi pla kơ lĕ. Ƀôdah 3 blan, ƀôdah 1 thŭn, ñu wai 24/24 mơ̆n. Ƀu brơi tơbiă pơ dih tơbiă pơ anai ôh. Yua anŭn arăng lĕ, tơdah Việt Nam ñu hmâo tự do, tự do nhân quyền. Ta lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, yua hmâo kiă kriê tơ anŭn, yua hơget ñu huĭ ñu kiă kriê lĕ kơ ană plơi pla kơ ñu pô. Anŭn ƀing arăng tŭ, tơ ñu ƀing čar tač rơngiao, ƀing thông tin báo chí pơ rơngiao dih, laih ƀing Yuan hải ngoại hơnai arăng tŭ bình luận tơ ñu, tŭ lăng kơnuk kơna Việt Nam. Laih dơ̆ng tui hăng tơpul kơ mơi hmâo mă, kâo hmâo mă ră anai, mơi lăng thông tin báo chí hơnai lĕ. Hrơi anai lơ 17, blan 12, thŭn 2020 anai lĕ, tơlơi črông sai kơ bruă gah đảng, gah trung ương, ñu iâu pơƀut ƀing thông tin báo chí, ñu črông sai kơ bruă anai ruă ruê. Anŭn ñu lĕ tui kiaŏ tui hăng mơnuih Việt Nam mơ̆n, Yuan hải ngoại dŏ čar tač rơngiao dih. Yua hơget đưm đă ră hlâo dih ñu ủng hộ biă mă kơ đảng Dân Chủ. Laih dơ̆ng đảng Dân Chủ hlơi ñu ủng hộ Obama. Hnung hlâo dih lĕ mă 2006, hội nghị APEC, hơget ñu ƀu hmâo ƀuăn krŏng ƀơi anih čar tač rơngiao. Yua anŭn arăng tŭ lăng ră anai, yua anŭn truh rơnŭk 2020 anai. Ta thâo klă met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Lu laih ană plơi pla ƀôn Việt Nam, ñu ƀuh klă kơ bruă. Jing đảng ƀơi thâo ngă bruă, đảng ƀơi ñu ƀu thâo ngă, ƀu ngă bruă ƀu thành công ôh. Jing đảng anŭn arăng ủng hộ. Tui hăng ta ƀuh hơnai glăk dư luận hơnai mơ̆ng thế giới, tin tức thế giới hơnai, Tổng thống Donald Trump hăng Joe Biden. Hơnai lu mơnuih ƀing tŭ hải ngoại dih, tŭ ư. Kiăng tơlơi Tổng thống Donald Trump anai đĭ, lĕ abih bang bruă kiăng pơtlưh kơ đảng Cộng sản. Yua tơ anŭn anai ră anai ñu huĭ. Laih ñu rŭng răng. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ƀing mơnuih lŏn čar Việt Nam, lŏn čar ană čih mơnuih Việt Nam, dŏ pơ čar tač rơngiao kiăng păt glĕ. Lĕ ngui. Pơ mục đích ñu glĕ hơget ñu kiăng ngă. Yua anŭn ñu prăp met hlâo thông tin báo chí. Laih dơ̆ng tơlơi čih tin tức mơsĕ mơ̆n. Tui hăng ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí. Ñit ñu huĭ hơnai nhà báo tự do. Yua hơget nhà báo tự do lĕ, nhà báo tự do lĕ ñu čih hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi đĭ sĭt nik. Ñu ƀu hmâo pơdăp, ƀu hmâo gôm pơ dih, ƀôdah gôm pơ anai. Tơlơi anŭn ñu huĭ. Mơsĕ anŭn. Tui tơpul luật sư Hoàng Duy Hùng anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng păt glĕ lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu tơña ƀing ñu hiư̆m pă tơdah ñu păt glĕ. Ñu thâo ñu lĕ đưm đă ră hlâo dih, ñu anai lĕ jing pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Samơ̆ truh ră anai, ñu plih, ñu ƀu hmâo chống cộng anai dih ôh, kơnơ̆ng ñu ruă rơwe amăng YouTube, ƀôdah brơi truyền thông VTN. Brơi tơlơi tar ƀar mơnuih thâo ƀuh klă kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu lĕ pơ phương hướng kơ lŏn čar Việt Nam anai hiư̆m pă. Ta prăp met. Laih anŭn dơ̆ng, kiăng abih bang bruă mă mơ̆ng thông tin báo chí mơ̆n. Brơi truyền thông, tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mlĕ. Tơlơi thương mại anai dih. Kơ̆t tơlơi quảng cáo trăm gơnam ƀôdah čih anai dih. Tơbiă mơ̆ng thông tin báo chí. Yua anŭn. Anŭn kiăng ta ƀuh ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh ră anai Việt Nam ñu ƀu hmâo kơdŭ kơdơ̆ng sa mơta tơlơi kơdŭ. Ñu rŭng răng ñu huĭ mă pran jua ñu ră anai. Samơ̆ mơ̆ng ñu huĭ, mơ̆ng ñu rŭng răng, ñu mĭn lĕ ñu rŭ hnŏng, ăt ƀu dưi sa mơta kơdŭ ôh. Ñu hlâo tơi ñu či plih kơ tơlơi phiăn tơ ñu. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ ñu rơmơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ, tui ră tui hăng kơ ñu čŏng sai mơ̆ng kơ rê. Glăk 8 mông, mơguah. Lơ 17 anai. Ñu čŏng sai ñu lĕ, tui hơdai ñu lĕ ƀing ñĕt ñu huĭ đang ñu pia lĕ đang Việt Tân. Ƀing anŭn yơh pơkơdơ̆ng ñu lĕ, samơ̆ abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ, jing brơi ta hăng ñu mă tơngan pĭt lĕ brơi hmâo thông tin chính xác, trung thực. Lĕ ƀu hmâo ƀu ñŏ pơ dih ƀu ñŏ pơ anai ôh. Yua anŭn. Kiăng tui ñu họp mơ̆ng tơpul hội nghị tơ ñu. Ñu ră ruai tăng tơ ñu kiăng trong nước Việt Nam kiăng tơlơi mă hăng tơlơi gêh găl. Wơ̆t ƀơi thông tin tức, wơ̆t tơlơi pơhing, lĕ wơ̆t ƀing thông tin báo chí nước ngoài. Laih dơ̆ng wơ̆t báo chí tơ ñu. Lĕ hiư̆m pă kơnơ̆ng trùng khớp. Mă mơnŭn kah ƀu hmâo tơlơi soh pô hlơi pô hmâo pô hlơi pô, ƀu hmâo pô tơlơi soh pô hlơi pô hlơi ôh. Anŭn kah ñu tui nao mă anăp quốc tế ñu chiến trường hăng tơlơi hàng hóa, laih dơ̆ng giao dịch. Ñu anŭn. Anŭn ta lăng mă kơ tah met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀing ngă tin tức, laih ƀing yua čih thông tin báo chí. Kơjăp ƀing thông tin báo chí, ƀing anŭn, lĕ ană plơi pla ñu kơjăp sĭ đĭ piar tui pơhiăp ƀơ̆ng. Tơdah thông tin báo chí ƀu hmâo trung thực, ƀu hmâo chính xác ôh, jing tơlơi anŭn đĭ piar lŏn ala Việt Nam ƀu dưi đĭ piar sa mơta tơlơi kơdŭ ôh. Tui mơnơ̆ng mơnuă ñu kiăng giao dịch pơ čar arăng dih. Giao dịch hăng tơlơi, mă mơ̆ng tơlơi hiăp truh pơ truyền thông, laih truh hăng tơlơi hàng hóa, trăm gơnam. Ñu sĭ čar dih čar anai, yua mơ̆ng tơpul kơ ñu, yua đĭ piar mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ ană plơi pla, tơlơi pơhiăp mơ̆ng ƀing čih hrăm ar. Anŭn tui tơm hlâo dih ta ƀuh mă mơ̆ng 2003, 2004, truh 2006 hội nghị APEC tại Việt Nam. Hiư̆m pă tơm ñu ƀuăn krong arăng. Ƀuh mơ̆ ñu đĭ piar. Lŏn čar hăng Việt Nam ka ƀu hmâo đĭ piar sa mơta kơdŭ ôh. Anŭn mă mơ̆ng ñu thâo ƀu thâo đĭ piar anŭn yơh, lŏn čar Việt Nam ñu dŏ đom hơnưh kơ Trung Quốc, lĕ đom hơnưh kơ čar Mỹ lu pơmă. Riêng kơ nhập siêu tơlơi kơ čar Mỹ hơnai, ta thâo mă tơm nghìn đô la, tơm chục nghìn đô la, ñu đom hơnưh lăm sa blan. Ka ƀu tĭng ôh Trung Quốc. Tơm trăm tỉ, tơm trăm tỉ Mỹ Kim. Ñu đom. Yua anŭn ta ƀuh kơ abih bang bruă tơlơi anai, hăng tơlơi kơnơ̆ng ñu plih kơ tơlơi phiăn. Hăng brơi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Laih mơ̆ng anŭn lăng yua hăng tơlơi nhân quyền. Nhân quyền hiư̆m pă nhân quyền lĕ, nhân quyền tŭ mơnuih kơ lŏn ala gốc Việt người Mỹ, gơ̆ glaĭ lŏn čar gơ̆, gơ̆ glaĭ čuă ngui, kơnung djuai ayŏng adơi amĭ ama gơ̆, laih brơi rơngai kơ tơlơi gơ̆ đuaĭ hyu, hyu ngui, ƀu hmâo pô hlơi can thiệp pô hlơi ôh, pô hlơi, pô kiă kriê pô hlơi. Anŭn anai mrô sa, dua, laih gơ̆ mơnuih čar tač rơngiao laih dŏ, lĕ glaĭ mơ̆ng čar Mỹ dih glaĭ čuă ngui ayŏng adơi amĭ ama kơnung djuai gơ̆. Sang anŏ gơ̆, laih ñu thu thuế gơ̆ ƀơi anih cửa khẩu. Ih thâo mă lăm ñu păt glaĭ ngui, păt glaĭ anŭn tơm nghìn đô. Ñu mă ƀơi anŭn. Yua anŭn, anŭn kah brơi tơlơi rơngai kơ thâo đuaĭ hyu, tơdah ƀu hmâo prăk brơi đuaĭ hyu kơnơ̆ng dŏ ƀơi anih anŭn yơh. Dŏ mơ̆ng sang mơ̆ ih glaĭ mơ̆ng čar Mỹ truh sang kơnơ̆ng dŏ anih, anŭn čuă ngui pơ dih čuă ngui pơ anai ñu ƀu dưi ôh. Ñu lĕ tuyên truyền ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn lĕ tơdah lŏn čar Việt Nam ñu pơư ang, ñu hmâo tơlơi rơngai laih, ƀu hmâo sa soh mơta tơlơi kơdŭ ôh. Hơget ñu huĭ arăng yua mă tuyên truyền. Yua anŭn mơnuih soh kơnơ̆ng ñu huĭ tơ anŭn yơh. Arăng thâo ƀuh bruă ñu ngă, ăt ñu pơdah kơ ñu pô mơ̆n, yua tơ anŭn. Yuan pia có tật giật mình, cái đảng cộng sản này. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan hơnai. Djơ̆ kơ đảng Cộng hòa đĭ lĕ, abih bang bruă ñu rŭng răng hlâo tơ ñu plih kơ tơlơi phiăn. Tơdah ñu ƀu plih lĕ, ñu pô, djai kơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn ră anai ƀu djơ̆ djai kơ mơ̆n trong đảng kơ ñu anai ôh. Djai kơ ană plơi pla, ƀing mơnuih čô čar tač rơngiao, brơi thông tin. Ră anai ih thâo mơ̆n, ră anai ană ƀôn lan plơi pla Việt Nam hă anai ñu sĭ thông tin. Tăp năng mơ̆ng trong nội bộ của đảng ñu, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu sĭ thông tin mơ̆n, čar tač rơngiao mơ̆n. Hă anai tơlơi rơgơi kơnuk kơna hă anai yua hăng tơlơi máy móc, leh wơ̆t thông tin nghe lén, tơ ñu hmâo mơ̆n. Bất cứ cuộc họp net prong trong nội bộ của đảng, ăt hmư̆ abih pơ rơngiao. Yua anŭn. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ih dơi ta krăp lăng tơlơi truh rŭng răng lŏn čar Việt Nam ƀiă hrơi.